Яңауыл телевидениеһы эфирында башҡорт телендә әҙерләнгән яңылыҡтар сығарылышы. Студияла Лиана Билалова, һаумыһығыҙ. Яңауыл районының Яңы Уртауыл ауылында һуғыш әсәләре һәм балалары тыл хеҙмәтсәндәренә бағышланған скульптура композицияһы барлыҡҡа килде. Был идея ауыл халҡына килгән. Яңауыл районы Башҡорттар ҡоролтайы башҡарма комитеты рәйесе Рафаэл Яхин һәм ауыл старостаһы Вағиз Рахманғоловҡа. Битараф булмаған ауыл һәм күрше ауылы халҡы, Яңы Уртауылдан сығыусылар һәм спонсорҙар был идеяны хупланы. 2 ай эсендә улар 400 000 һум аҡса йыйған. Был сумма скульптураның үҙенә һәм мемориал эргәһендәге территорияһын матурларға ла етте. Һәйкәлдең тантаналы асылыуы йома 9 октябрь көндө үтте. Байрамдың ҡатнашыусылары булып шулай уҡ саҡырылған ҡунаҡтар ҙа килде. Яңы Уртауыл биләмәһендә һуғыш ваҡытында тыуған ил мәнфәғәте өсөн хеҙмәт иткән 21 тыл ветераны йәшәй. Митингта һуғыш тураһында йырҙар һәм шиғырҙар яңғыраны. Ветерандар ауыр йәшлек йылдары хәтирәләре менән бүлешеп, һәйкәлгә сәсәктәр һалды. Сарала скульптура авторы Рафаэл Зинуров та ҡатнашты. Былтыр миңә мөрәжәғәт итте ошо райондағы мына Бөтә донъя ҡоролтай башҡорттарының урындағы ойошма рәйесе Рафаил Заянович Яхин һәм шундай уй бар тип әйтте. Бер фотография бирҙе иҫке. Мин йөҙөн оҡшатырға ошо ауыл ҡатындарының фотографияһын һораным. Шуға оҡшатып эшләнем. Дөйөм бер ни йөҙөн йөҙ һорайым. Һәм материал был полимер бронза тип атала. Бронзанан ул ныҡлығы буйынса ҡалышмай. Ну, где-то эшләү башлауҙан бөгөнгә тиклем где-то бер 4 ай үтте. Быйыл аны башланыҡ һәм быйыл ошолай итеп бөтөрөп ҡуйҙыҡ. Район ауыл халҡы матди ярҙам күрһәтте эшләгәнгә, сөнки хәҙер материал был ҡыйбат. Хаҡлар артты, әммә беҙҙең башлаған уй тормошҡа ашты. Был инде фронттағы ирҙәренән ҡалышмаған, әйтәйек инде, подвиг күрһәткән ҡатындарға, йәш балаларға был һәйкәл. Сөнки мин уйлайым, уларҙың эше фронттағы һалдаттарҙан да батырлыҡтары кәм түгел. Сөнки былар бында ла үҙенә күрә бер фронт булған бит тылда. Шуңа уларға мына был шул һәйкәл булырға тейеш. Мин уйлайым, бындай һәйкәл һәр бер ауыл биләмәһендә, һәр бер ауыл хакимиәте биләмәһендә булырға тейештер тип уйлайым. Шул уҡ көндә Республика көнөнә бағышланған Яңы Уртауыл мәктәбе эргәһендә Рәсәйҙәге граждандар һуғышында башҡорт милли хәрәкәтендә ҡатнашҡан Хәлим Әмировҡа бюст ҡуйылды. Данлыҡлы яҡташыбыҙ исемен мәктәпкә яңы уҡыу йылы башында бирелде. Тантаналы асыуҙа Өфө һәм Яңауылдан саҡырылған ҡунаҡтар һәм шулай уҡ ауыл халҡы ҡатнашты. Был көндә Хәлим Әмиров тураһында йылы һүҙҙәр, уның ябай булмаған тормошо һәм батырлығы яңғыраны. Уның үлем датаһын тарихсылар ҙа белмәй. Уның тормошоноң күп кенә биттәрен әле асырға тура киләсәк. Сарала Бөтә донъя башҡорттары ҡоролтайы вәкиле Әхәт Салихов, Яңауыл районы башҡорттары ҡоролтайы башҡарма комитеты рәйесе Рафаэл Яхин, Яңауыл районы советы секретары Вил Ниғмәтйәнов, мәғариф идаралығы начальнигы Эльвира Шәйехова ҡатнашты. Рузилә Хәкимова мәктәп уҡыусыларына үҙ батырҙарыбыҙ менән ғорурланып, уларҙың исемен данларға кәрәклеген теләп үтте. Һәм инде был көндөң иң тантаналы көтөп алынған мәле етте. Хәлим Әмировтың бюстын асыу. Бөтә теләүселәр һәйкәлгә сәсәктәр һала алды. Башҡортостан мәктәптәргә көрәш федераль проектын тормошҡа ашырыу буйынса төбәктәр һанына инде. Проекттың асылы балаларҙы спорт менән мауыҡтырырға һәм һаулыҡ кимәлдәрен күтәрергә. Өҫтәмә дәрестәрҙә физик әҙерлек күнекмәләрен өйрәнеү планлаштырыла. Программа инде республиканың 16 мәктәбендә тормошҡа ашырылған. 2020 йылда яңы дисциплина тағын Башҡортостандың 46 мәктәбендә барлыҡҡа киләсәк. Яңауыл районында был проект лицей базаһында ойоштороласаҡ. Тиҙҙән дәрестәргә башланғыс һәм урта звеноларынан 42 класс уҡыусылары тотонасаҡ. Республика көнө алдынан проектты тормошҡа ашырыуҙың яңы 46 нөктәһендә спорт залдарын тантаналы асыу үтте. 9 октябрь Башҡортостандың Рима Баталова исемендәге спорт әҙерлеге үҙәгендә Радий Хәбиров илебеҙҙең көслө көрәшселәре ярыштарына старт бирҙе. Унда Рәсәйҙең 34 төбәгенән 300-ҙән ашыу спортсы һәм тренерҙар ҡатнашты. Трансляция тура эфирҙа үтте. Асыу тантанаһында республиканан башлаусы көрәшселәр ҙә була алды. Этот проект, он носит под собой такую основу, чтобы укрепить, во-первых, здоровье детей в школах, оснастить материальную базу школ, укрепить материальную базу школ спортивным инвентарем. В рамках этого проекта школа-лицей получила недавно новые борцовские маты, манекены и другой инвентарь для оборудования борцовского зала. Выделенное помещение уже оснастили необходимым инвентарем. Для этого в нем провели необходимый ремонт. Где-то снесли стены, где-то произвели покраску. И вот мы сегодня видим, какой прекрасный зал у нас получился. Үткән йыл июль Альтаир халыҡты социаль хеҙмәтләндереү базаһында Рәсәй Федерацияһы Президенты гранты фонды аҡсаһына «Алтын ҡулдар» исемле ижади клуб ойошторолдо. Бында өлкән йәштәгеләр күңелдәренә килгән шөғөл таба ала. Әлеге ваҡытта улар скрапбукинг исемле ҡыҙыҡлы техника үҙләштерә. Был төр менән ҡатнашыусылар инде таныш. Үткән дәрестәрҙә улар открыткалар яһаған, был юлы ауырыраҡ бирем. Ябай тартмалар оҫта ҡулдарҙа матур шкатулкаларға әйләнә. Клуб ҡатнашыусыларын бөтә ижад үҙенсәлектәренә өҫтәмә белем биреү педагогы Лилиә Шәрәфиева өйрәтә. Скрапбукинг – ҡәғәҙ ҡул эшенең бер төрө. Махсус материал һәм инструменттарҙан, фотоларҙан альбомдар, открыткалар, мини-альбом эшләргә була. Мы продолжаем сегодня оформление нашей шкатулки, которую мы начали на том занятии. Со стразами, с пайетками, там, с лентами, ну, всеми аксессуарами, которые у нас есть. Шкатулка, почему мы именно выбрали эту шкатулку? Потому что открытки мы уже делали в том году, они у меня тоже в том году работали по скрапбукингу, поэтому мы сделали альбомы, а теперь мы решили объемную работу продолжить в стиле шкатулки. Сегодня у нас оформительская такая работа. На следующее занятие мы ее уже оформим и все завершим. У меня 17 человек. Мы стараемся все подходить, все работать, так что у нас увлеченный контингент народа. Үҙ эштәрен ҡул эше оҫталары бар күңелдәрен биреп, тырышып башҡара. Техника иғтибарлыҡ талап итә. Ҡатнашыусылар үҙҙәре әйтеүенсә, клубта шөғөлләнергә уларға бик оҡшай. Бында шулай уҡ нимәгәлер өйрәнеүҙән тыш, ваҡытыңды ла ҡыҙыҡлы итеп үткәрергә була. Мы ходим сюда уже третий год, и цветы делали в прошлом году. Педагоги очень хорошие, хорошо к нам относятся, как к детям. Друг к другу привыкли, мы тут общаемся между собой. Нам все нравится здесь. Вот это рукоделие, общение. Мы встречаемся, общаемся. У нас есть в WhatsApp своя группа, мы делимся своими новостями, своими рецептами, там кто чего состряпает. В общем, все нравится. Тут собрались такие люди, вот, творческие, близкие по духу, что ли, как сказать. Вот если мы даже долго друг друга не видим, мы скучаем по друг дружке. Очень интересная техника. Лилия Федаевна все так с нами занимается. Ну вот в прошлом году мы делали ростовые цветы. Вот мне, например, вообще я влюбилась в эти цветы. Мы и дома делаем их, друг к дружке ходим. Там у кого-то что-то не получается, учим друг дружку. Скрапбукинг дәрестәре 2 айға иҫәпләнгән. Шул ваҡыт эсендә оҫта ҡатын-ҡыҙҙар үҙ эштәрен тамамларға өлгөрәсәк. Һәр бер башҡарған эш төрлө интерьерҙың биҙәге булып тора ала. Уларҙың әле яңы идеялары бик күп. Клуб ярҙамында уларҙың күбеһе тормошҡа ашырыласаҡ. Законһыҙ сүплектәр ойоштороу экологик закон боҙоуҙың бер төрө. Һуңғы йылдарҙа райондағы хәл насарайыуына ҡарамаҫтан, әлегә тиклем законды үтәргә теләмәгән намыҫһыҙ кешеләр бар. Бында элек тә ваҡыты менән кәрәкмәгән сүп-сар ташлағандар һәм халыҡ яйлап ҡына тәртип булдырған, әммә был оҙаҡҡа булмаған. Билдәһеҙ кешеләр килтереп төҙөлөш сүп-сарҙар өйөмөн ҡалдырып киткән. Был урынға административ комиссияһы вәкилдәре сыҡҡан. Был юлы төҙөлөш сүп-сарының хужаһын табыуы ауыр булманы. Сүп-сар араһында сағыу супермаркет вывескаһы. Магазин ябылған, ә уның ҡасандыр Яңауылда эшләгәне тураһында ошо сүп-сар өйөмө генә иҫебеҙгә төшөрөп тора. Из года в год мы выявляем вот такие свалки на территории городского поселения и стараемся как бы извлечь от этого урок. Установили везде по всему городу уже мусорные контейнера, но все равно жители продолжают же вываливать мусор на окраине города. Именно. Даже в центре города могут вывалить и спокойно уехать домой. И хотя знают, что фактически это нарушение закона, это нарушение правил благоустройства города. Я думаю, что они за столом у себя также не гадят, как, допустим, на окраине города. Где бы только человеческая нога не наступала, она за собой почему-то оставляет вот такой казус. Неприятный очень для нас вид. И на сегодняшний день, имея даже такое предприятие, как Янаул благоустройство, они не способны сегодня провести такую большую работу по очистке прилегающих территорий города. Соответственно, мы по отношению на данного участка мы будут приняты меры, и виновники будут привлечены к административной ответственности. Бындай күршелеккә Үрнәк халҡы шат түгел. Сүп-сар хужаһын таба алмаған осраҡта рөхсәтһеҙ сүплектәрҙе урындағы үҙидара органдары бөтөрөргә тейеш. Ғәйепле кешеһе табылһа, уны административ комиссия һәм штраф көтә. Комиссионное обследование проводим членам административной комиссии и выявляем виновников, скажем так, ведь, да, кто вот выгрузил мусор несанкционированно, вот, в посадки вываливают, так ведь в леса у нас лага вот вываливают. И потом приглашаем в административную комиссию, там административная комиссия принимает решение. Выявленный факт, значит, мы этот мусор должны переместить его в полигон. Если не нашелся, мы привлекаем, конечно, вот у нас есть обслуживающая организация, так ведь ООО «Благоустройство» в основном этим занимается по городу, вывозит, скажем, за свои средства в полигон. Чтобы было меньше свалок, люди должны все-таки размещать, вот, отделять ТКО и крупногабаритный мусор. ТКО — это получается бытовой мусор, так ведь, да, который мы вот оплачивать 75 рублей сейчас. Мы должны размещать его в контейнерах. Но то, что вот строительный мусор, крупногабаритный мусор, мы должны по определенным договорам его вывозить в полигон. Для этого есть у нас организации ООО «Дюртюли который занимается так ведь сбором, вывозом и утилизацией мусора. И есть у нас ООО «Благоустройство», местная организация. Беҙҙең республикала сүп-сар реформаһын тормошҡа ашырыу дауам итә. Яңауыл районында контейнерҙар майҙансығы арта. Улар көнкүреш сүп-сарҙары өсөн тәғәйенләнгән. Әммә бактар эргәһендә ҙур габаритлы ҡалдыҡтар ҡалдырыусылар ҙа бар. Шулай уҡ әлегә тиклем сүп-сарҙы урман территорияһына намыҫһыҙ сығарып ташлаусылар ҙа осрай. Ошоноң менән яңылыҡтарҙың бөгөнгө сығарылышы тамам. Һау булығыҙ. 20 октябрь, Яңауылда һауа торошоноң аяҙлы болотло, бер аҙ ямғыр булыуы көтөлә. Һауа температураһы төндә 3-2 градус йылы, көндөҙ 5-7 градусҡа тиклем йылы буласаҡ. Ел көньяҡ-көнбайыштан секундына 2-4 метр тиҙлектә иҫә. Атмосфера баҫымы 749 миллиметр. Дешево, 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 дешево. Чтобы в аптеку не бегать из дома. Выгодно, быстро и очень удобно. У нас в приложении делай заказы или на сайте farmland.ru. Приходи, покупай. Экономь с Фармлендом. Согласно лунному календарю, каждый день особенный. В аптеках Фармленд тоже есть свои особенные дни. Дни большой выгоды. 20 октября в Фармленде скидка 20% на БАДы, активную косметику, ортопедию, медтехнику и средства гигиены. Янаульскому телевидению требуется главный инженер. Телефоны 50402 599 95. Янаульскому телевидению требуется оператор эфира с навыками компьютерной графики. Телефоны 50402 599 95. Янаульскому телевидению в отдел музыкальных программ требуется корреспондент с перспективой карьерного роста. Знание татарского и башкирского языков обязательно. Телефон 50402 528 71. Боже, меня храни. Я здесь власть! Ха! Власть, говоришь? Ха. Все в наших руках!